Kediler sadece insanlarla konuşmak için miyavlar. Kendi aralarında miyavlamazlar, daha çok tıslama veya hırlama kullanırlar. Bir kedinin burun izi, tıpkı insan parmak izi gibi tamamen benzersizdir. Her kedinin kendine özel bir burun deseni var. Kediler günün yaklaşık %70'ini uyuyarak geçirir. Yani hayatlarının büyük bir kısmı tatlı rüyalarla dolu. Ne kadar da şanslılar, değil mi?